Okay. So, come on. View. Okay. Ini arni kangsam kejui. Hello, sir. Big fan. Thank you, thank you. Mehai. Kardom, kardom. Ini pu rong arni kangsam kejui yo. Kardom sir, neli ta chukila pen kardom, kardom. Hello bro, hello, hello, Begunda. Sabon Hanse, good evening de, nalo dampo. Ini arni kangsam kejui. Thangkam ongsi. Beto marong. Ini arni kangsam tiko, mehai. Mehai Longkumar. Hello. Sele sele de. Masing Tisso. Lam kejume nangthan thu tha ko break up dolo. Kerang ma thangthe thangthe. Meji meji. Da, holong pu, sitha. Birta mesen nang. Oh, mesen nang, mesen nang. Mamat ke. Mesen nang jo, lasi arni kangsam kejui. Actually, hap ke nelitum ahem na thulo. Lapu, oh, te lapu. Hapu atovar ke nelitum hem na thulo. Non lake nelitum Chokihola High School, Higher Secondary arai lo ke. Lapu jirpo pen jo. Mate jirpo mane neli ong lo lake. Sir, pi pen lo ji cycle jo. Ini arni kangsam ke cycle de jo ni. Ai sukuna, ini live ke bang ke thang athi ta ve, muthe. Arni kangsam kejui chot. Neli pin upload te video si mes channel video ke upload ji do. Pin upload te nangtum tongthong ding non. दिल पे का है मेरा, आपकी आ जाने। Kadokave ta mesen nang ke di, actually, nesi arjulong ma nangtum, nangthan. Arjulong ne, arjulong le ne. Nesi arjulong, arjulong le nangthan tha. Asi arjulong le live, asi arjulong le pin asi live vang rep te nanglitum tame bored po. Asi churolo mehai Longkumar Teron. Nalo to ke? Kram Hanse arjulong lo, okay. Kadokave ta mesen nang ke di. Komat jongsi YouTubers, YouTube channel do te non dak nangchethan un tame. Instagram along damra, follow dam ta nangli. Mesen nang nangli ke. Monit aphan rapik. Mo nangtum chohang lo kalim ta lang long pen longpo nanglitum. Bahan kangjinso the-o. Si Longkumar Teron pura tum. Set lover boy. Okay, koson lo nang channel amen ke? Than ponpo. Set lover boy pu man lo. Jongsi set lover boy a channel subscribe klang pute nangtum subscribe tame. Bosokpi channel. Arjume o he ko, kelang ma. Stand gun. Hello sir, hello. Rukasen Edit. Ik tiki hem jui dam ma. Ne YouTube channel amen ke Rukasen Edit po. Kadokave ta. Rukasen Edit pu channel subscribe tha alangli ke. Amen ateng te status hai si pi meme. Lapen Mister Pangbui, neli channel aphan sitame advertise pon tha ik. Okay. Dak viewers nangkelangdun atum an la Mister Pangbui pu channel sitame subscribe damo. Christmas pu mati di. Kadokave agira sitame decoration lok lok lo yo. Chokihola ahavar de lake. Non labangso arong lake Rihajan pu arong lo. Oh, isi alam pachini lang nangtum jongsi YouTubers atum do-an, nangtum jongsi YouTubers meet alam arjulong lang pulote, di, la non kevangji December 20 henlo Koka alongsi biji. Lasi nangtum akehai ik Thengtom Tisso laphan nangtum chini lang pulote, contact non. YouTube channel amen do Thengtom Tisso pu malo. Lasi hadak arjunon laphan le kate nangtum ik Jinu aphan le arjunon, Jinu Vlogs aphan. Lasi Koka kebi adim ke labangso YouTubers meet nangtum chesik inglo. Neli sitame labangso YouTubers meet non thuke dunvekji. Lake non thuke four times pupon. Fourth YouTubers meet up po. Lasi neli sitame dunji labangso pining abangke December 20 arni Koka alongsi biji. Lasi ladak neliphan chetongji atum an hadak chetong lonang. Comments dopik jo, neli pohilap un-edetlo. Dei ko Longchiri. Poisa ave ko non ke yo. Ya. Oh. Booster ho. Booster. Take ave bom ko non ke booster tha movie yo. Bo. Cycle pen hem nangledet anchot lo ko. Apu ta YouTubers lo, Hanjang Vlogs ko. Hala hala jo. Handsome pik unit ta jo. Apu nang tha. Rukasen Edit chok, chetong nang, chetong nang. Hadak, hadak isi, hadak score anam ma. Score hem ma. Non ke nat-, non ke nat tovar, nat tovar lo lake. Netum arong lo, Chokihola lo. Chokihola. Tovar maybe ke, Chokihola ke. Nangtum dak Chokihola pen Diphu an ke laso tovar si leng. Laso na tovar si lo. Arong si, Chokihola ke nangtum restaurant mesen lapuson abang theklongledet sitame tovar abang ke nangtum minta nangne mesen. Lapen ke kaprek kaprek nature hai abang ke mepik an. Chokihola si ke-ong lo. Nilip ahavar si. Nature kaprek kaprek mesen scenery langji pu tangte. Rukasen Edit chetong nang hadak le. Koka along. Neli sitame vangvek pon lo abang ke. Labangso live lake neli non pu ini choji, delete thupetji lake, neli upload le lake. Pachinilo nangtum penap neli video share tu kadokave ta, neli penap 7 o'clock lo tangte neli isi video ke-upload ji do. Ready lo, thik tang alo. Penap 7 o'clock te, ajo abang, ajo 7 o'clock te neli video pipo, nangtum kadokave ta share phit tu, nangli WhatsApp along kadokave, nangli jirpi jirpo amang send si, share si pusitame nangtum WhatsApp status along abangke bikrek tha. Ejang pu YT, Deithor pen Chokihola ko-an kilometer dolang sir? Neli Deithor si do, lasi vangji pu. Non ke un-e chot pu ko. Athe Chokihola jongsi kejut lo pu tangte, ali abang ke henopik lo. Kilometer abang ke helo ke helo le, nangli penap le vang non, penap vang lote neli ha nang call non. Neli number do pulo tangte neli nangchetongpo. Deithor si do pulo tangte nani hem damdelang pulo tangte penap le bina. Pini ke nonke kangting lo ke ko. Athe laso sexy ali ke heno ong 2 hours bak endeji nangli bike pen le vang pusitame. Begun na do thasar neli kam dolang. Chok, chok, chok. Tangte klem mo. Sar klem. Sar Klem Karbi Vlogs nalo kedam ke. Ini ani kangsam morning walk pusang thakthak si netum ta evening walk ke cycle pensi kejui. E-ok pameji aphan cycle pen kejui. Salangkhat an ma? Salangkhat an ma? Nanglo de. Salangkhat bridge nut tebok helo. Nangtum kadokave ta arjulongji. Labang ke Chokihola Higher Secondary ko, Chokihola High School. Chokihola High School lo bagi. Kethan mepik laso school. Chokihola pen Kolamati tovar mesen lo ma boss? Mesen lo, dak ke nangtum Chokihola pen Kolamati ke nangtum 10 minutes pen ta nangpale rok unlo. Ali mesen, ali mepik an. The North East guy, who was data cheparam nang boss. Data heko, nonke kuplo ko ho. Cycle vek bom nangthap no dak puke ne ta. Chingthu Terang Official birta mesen lang boss. Mepik, mepik kali, mephun an. Mephun kali Damsai. No, Damsai kali, Damplot. Inter Vlogs, oh, Sar Klem Karbi Vlogs, oh, selamat. Hey, Jirpo, Dolamara Rappers Im Terang. Mesen lang bo. Jo, ini kejui. Jong sa. Kosonlo si im, non along ke rapper kimi van, rapper lun kimi vanve ma? Ejangpo YT, nangrong amen, nangrong amen kosonlo ke hai? Lindok Rongpi pu. Nangtum Chokihola Higher Secondary jongsi theklonglo pute dak ma lo netum rong ke. Chokihola Higher Secondary jongsi theklonglo pute dak ma lo ahem. Dak ma lo arong. Nilip Squad. Nilip Squad, konatsi do, Chokihola si do. Hem si do, rong si do, Chokihola. Mindarson Sena, Chokihola pen Kolamati ke tovar mepik anlo de bro. Mepik anlo. Set lo bo, ne pharman ta jui pon non ko, ne study la exam. Nangkelo, nang ta video pisrang lo, waiting for you. Okay, chok, penap 7 PM lo ta, then neli video isi release po mate upload po. Chok thangthe, exam aphan charli aman all the best. Set lover boy, charli pame non. Chingthu Terang Official Damsai nangji, lalo lalo. Mesen nangji kaita. Temsong pidai thor vangve ma boss. Nangke, actually netum vang-o. Kaita men non along laso dak ako. Vangthuji party si halang ne, Deithor kevang ajo ta hadak si do Deithor si. Tame mo vangthuji. Ejangpo YT nangphan meet. Nangphan meetji aphan ning hangpik an. Chok meet nang, oh nangli Deithor si do pulotangte penap vang-o. Chokihola, meet nang. Sanglanghat Bridge pu along vangnon neliphan, neli number dote nang call non, neli hadak vangpo. Nilip Squad, Sangtirangso tovar mesen ma? Mesen. Mepik an. So, pini a-vlogs tho, pini a-vlogs tho. Laso live kelang lo. Neli ini ani kangsam kejui masi live vang rai. So, kadokave ta mesen lang kedi, mephun nangji, kadokave ta mesen pele donon. Exam do, nang kedo atum an, exam aphan charli pame kanon, all the best. Lasi neli last penap isi video upload po, lasi nangtum kadokave ta ready non, ke-share ji aphan, like aphan. So, be ready, pini live kelang lo lapen ke neli, kosonlo, YouTubers meet up aphan dunji, fourth YouTubers meet up 20 December arni Koka alongsi biji. Lasi neli tame hadak dunji, lasi kedunji atum an hadak chetong non. Angjok Rongpi, Manja pen Chokihola anke ko-an lo bhara ke? Manja pen Chokihola anke 150 bon. 150, 150 kali, 170 bon Manja pen Chokihola ke. Nilip squad PMS Sport dobomlo. Oh, kelang ma. Chok chok. Karbi kurpho he nasi dambomlo. Ene jo. Arni kangsam kijui, e-ok chepameji pu. E-ok, epran chepame aphan jakong kachepherang. Lasi live ke la-an helo. Dak pensi la-an si kangton pulo. Thank you so much. Kadokave nangkelangdun aphan seme. Bye bye, kardom.